Hel Nialwch gan Gwenda Richards. Mae gan R.T. Jenkins mewn rhifyn o'r llenor, cyfrol 24, rhif 1 a 2, ysgrif ar siop John Evans. A dywed mae antur bob tro i wmeld â siop lyfrau a'i law. Ni wyddwch yn y byd mawr beth fod yn y siop. Pa a gewch yng nghanol y gwymon, a dyna'n union fy nheimlad i wrth fynd i siop lyfrau a law. I siop hen greiriau, i sêl cys car, neu hyd yn oed i ocsiwn. Ydw, dwi'n gasglwr, ac wedi bod yn gasglwr fwy neu lai ar hyd fy oes. Beth fy'n gyfrifol am blannu'r gwendid cynhenid hwn ynof? Pwy a wyr, yn sicr does awnelo fo un dim am agwraeth. Fy nghof cyntaf o gasglu ydy cael fy ngwarchod gan Uncle Maldi ag Aunty Mary, a fi'n rhyw 4 oed. Ffrindiau i'm rhieni oedden nhw, ac Uncle Maldi yn rheolwr ar siop boblogaidd Nelson ar y bont brith yng Nghaernarfon. Creddodd adre i'w waith y noson honno, gyda llon bocs o geriach ysbysebu yn cynnwys fflagiau plastig fyddai'n cael eu harddangos ar ffenestri ceir a phob math o drigareddau diwerth eraill. A ben hynny, roedd y ddau yn yfed te Brooke Bond, a cherdyn bach i'w gasglu ym mhob pecyn. Roedden nhw wedi gwirioni ar chwilen gasglu'n amlwg wedi gafel ynof. O hynny mlaen, te Brooke Bond fyddi di nefyd yn ein ti ni. A weddwch chi be? O holl arogl yn y byd. Fy hoff arogl i heddiw ydy arogl bocs te. Mae'n deg dweud fy mod wedi casglu bron bob peth casgladwy. Yn arbennig yn fy mlynyddoedd cynnar, gan gynnwys stampiau, darnau arian, cregyn, bathodynau, cardiau te a sigarets. Byddai'n had yn ysmygu Players No. 10 ac ewyrth i mi yn smocio Woodbines, marblis, poteli a llawer mwy. Roedd yna atig a grisiau'n arwain iddi yn ein ti ni yn stryd Dinorwig yng Nghaernarfon, ac ynddi byddwn yn cadw fo holl drysorau gan dreulio oriau dedwydd yn rhoi trefn arnynt. Mae'n debyg fod bod yn farddegau pan ddechreuais gasglu llyfrau, pamffledi a chardiau post, a dyma'r maes sydd wedi mynd am bryd ers hynny. Unwaith eto chefais i mof y magu ar aelwyd oedd yn llawn llyfrau. Yr unig lyfrau ar yr aelwyd yn yddiau fe'n blentyndod oedd cyfres drwchus yn cyfnodi hanes bywyd Lloyd George ac esboniadau ysgrythurol, a fy'n perthyn i'n haid, na chefais erioed y fraint o'i adnabod. Cedwyd yr haen yn y twlltan grisia, ynghyd â 2 neu 3 masg nwy o gyfnod yr air y byd. Felly, o ble daeth y chwiw casglu llyfrau? Does gen i ddim syniad. Cymerodd rai blynyddoedd i mi sylweddoli fod rhai dethol wrth gasglu a cheisio arbenigio mewn 1 neu 2 o feisydd. Mae angen gryn dipyn o ofod i gadw llyfrau, a chredwch i fi, mae'r tŷ ac yn orlawn ohonyn nhw. Mae yma lyfrau hanes lleol Sir Gaernarfon a Sir Fôn ynghyd â chylchgronau, pamffledi a llyfrau, hynny ydy yr hyn y gyfeirir ato fel ephemera. Ac erbyn hyn mae gen i gasgliad go arbenigol sy'n tyfu'n wythnosol a rheini'n llenwi bob dwll a chornel. Llawysgrifau hefyd a llyfrau'n cynnwys llofnod awduron a beirdd. Maes arall fy niddordeb ydy cardiau post. Unwaith eto yn canolbwyntio ar Sir Gaernarfon a Sir Fôn, ond wedi dweud hynny, mae hen gardiau post o bob rhan o Gymru a Phrydain o ddiddordeb i mi. Wedi'r cyfan does dim angen cymaint o le i'w cadw. Gallaf ymhyfrydu fod gen i gasgliad prin o gardiau post, pamffledi, llyfrynau a llestrin cofnodi diwygiad 1904-05 dan arweiniad Ifan Roberts y diwygiwr. Wedi ymddeol mae gen i rwydd hynt i fynd ar sgowt i siop elusen neu i sêl cist car a mynd bob tro yn llawn brwfrydedd a chwilfrydedd. Does neb ond casglwr a wyr y wefr a geir o ganfod yr yng nghanol y gwymon. Mae hynny wedi digwydd i mi sawl gwaith ar hyd y blynyddoedd. Beth amser yn ôl
Sylwais ar ddwy ffail a phentwr o bapurau yng nghanol Nialwch mewn sêl cist car. Prynais hwy am 8 punt, heb wybod dim am ei cynnwys. Dychmygwch y llawenydd o gyrraedd adre, a darganfod fod yn berchen ar un o law ysgrifau gwyrydd a pris. Rwy'n ni ar ben fy nigon. Mae'n loes i mi sylweddoli fod cymaint o hen drysorau wedi mynd i'r domen a chofnod gwerthfawr a oes a fu wedi mynd i'w canlyn. Mae'n debyg na fydd cyfran helaeth am casgliad unau'n fawr o ddiddordeb i neb arall. Ond bydda wedi ceisio sicrhau fod y pethau prin sydd yn fy meddiant yn cael ei diogelu ar gyfer y genhedlaeth nesaf. Na, does gen i'r un syniad o ble tarddodd y chwiw casglu. Yr hyn a wni a'r hyn sy'n cyfru ydy iddo roi cymaint o bleser i mi. Wedi'r cyfan, dydy pawb ddim yn gwirionnu'r un fath.